Nah, ini kan hal-hal model tu di, kadang-kadang baaja lo anak bahaso Indonesia, "Kamu gimana kamu ni?" Nah, ado lo model tu deh, Pak. Ambo lah ngaloyo lo kalau ambo mandinga. Ha, baaja anak bahaso Indonesia, bakamu-kamu lo kan. Ha, kamu bagaimana kamu? Ado seperti ini. Ha, tu model tu lai sudah lai. Ha, anak tu kamu lo ka sakinyo lai sudah. Awak kan urang Minang, imbaulah anak tu elok. Ha, namonyo ado. Namo tu kan namo paling rancak awak agiah. Ka anak awak. Paniang awak mikia namonyo, ha, dapek namo paling rancak awak agiah dinyo. Ha, tu dipanggia kamu, gimana kamu? Ha, itu ndak masuak dek awak carito model tu. Apak Ibu yang ambo hormati, sangkek ngenek nio sukses, patuhi urang tua. Ndak ado jalan lain doh. Patuhi urang tua, baibadah ka Allah, patuhi urang tua. Ridho Allah taletak di ridho kedua orang tua. Murka Allah taletak di murka kedua orang tua. Kalau Allah ridho, kalau urang tuo ridho awak sikolah, "Ma, pai awak sikolah lu, Ma." Cium tangannyo, cium tangan ama, cium tangan apa, pai sikolah. Ridho inyo malapen awak pai sikolah, sukses awak di rumah sikolah. Sampai gadang, sampai manikah, Pak. Nah, manikah, ridho urang tua. Kalau ndak izin urang tua, jan manikah lah. Sayang, cinta, warna iko sagalo macam, ha, ndak ado doh, ndak ado lah buliah. Kalau jadi laki-laki, jan pernah mancilok anak gadih urang. Ha, kalau gentleman, turuik ayah ai, awak suko jo anak apak, ha, takah tu awak jadi laki-laki. Jan dicilok anak urang ko. Ha, nan tukang cilok kan ado lo kini. Ha, dicilok ai anak urang, nan punyo ayah ai. Ha, nan inyo amuah lo. Jan amuah laki-laki model tu, laki-laki pembohong. Kalau laki-laki nan sabana laki-laki, ditamui urang tuo awak, ditamui ayah awak, ditamui indu awak. Izin inyo, baru bisa awak manikah. Kalau ndak izin inyo, jan manikah. Kalau manikah juo, murka orang tua, murkanya Allah. Ridho orang tua, ridhonya Allah. Nah. Nanti alah babini tu, Pak, nah, lapeh tangguang jawab awak ka urang tuo ndak? Nah, mungkin sabalun babini awak mintak pitih ka urang tuo, kini awak lah dapek pitih, lah dapek gaji. Gaji dapek kana urang tuo. Jan kana bini, kana anak je. Apo lai laki-laki. Laki-laki tu tangguang jawabnyo untuak urang tuo sampai urang tuonyo maningga tu, inyo punyo tangguang jawab. Bini tangguang jawab ka laki, laki tangguang jawab ka urang tuo. Nah, takah tu agamo. Anak sikola tinggi-tinggi, Pak. Ha, bagian lanjo. Bara sahari lanjo anak? 10.000. Kali limo, 50.000 sahari lanjo anak. Bini bagian lo, karano sayang bana ka bini, bagian 100.000. 150.000 sahari. Ha, ditotalan beko. Abih untuak anak bini pitih e. Untuak amak jo ayah e, lai diagiah e? Lai diagiah e amak jo ayah e pitih? Ha, kalau lai, alhamdulillah. Kalau indak, beko siap ceramah ko agiah lai pitih lai. Apo lai ambo, Pak? Ambo nan manyampaian, Pak. Ambo tangguang jawab manyampaian, Pak. Ha. Agiah pitih. Sangenek yo, ayo, Pak Ustaz. Amak ambo kayo, apak ambo kayo. Iyo, inyo kayo. Pitih e banyak. Tapi nan dari anak e tu, itu yang bajaso. 100.000 diagiah nyo di jujuang dek ko mah. Ha. Apo lai banyak? Kalau banyak diagiah mah, kadang-kadang ditanyo mah, "Baa kok banyak?" Nah, jadi ado pitih nan sakuang. Ha, kadang-kadang ditanyo model. Bakti ka urang tuo tu sarugo, Pak. Murah ka urang tuo tu sarugo. Ha, ma gadang pahalo maagiah pitih anak pado ka urang tuo. Ma gadang pahalo maagiah pitih ka bini pado ka urang tuo. Ha. Ha, kadang-kadang bini ko cemburu lo ko. Ha, dakek laki e samo ayah induak e cemburu e. Ha, oh, tu ayah ang bailo ka rumah induak e, yo. Ha. Kadang-kadang model tu tu, Pak. Ha. Tadinga dek anak tu, siap-siap ibu nanti inyo gadang, inyo pai ka tampek bini e. Ibu nan diacuah-acuah ne lai. Sabab, Pak, inyo dapek ajaran takah tu sangkek ngenek. Ha. Kalau anak dapek ajaran takah tu sangkek ngenek, bisuak nyo babini awak lah nan tingga lai, pulang baleh. Ha. Itu bakti, bakti tu, kalau anak bakti ka ayah induaknyo, lapang rajakinyo, tambah banyak rajaki. Ha, apo lai urang rumahnyo sanang lo atinyo. Apo lai bulan puaso ko pai maanta ka rumah mintuo. Ha? Maanta, kadang-kadang maanta ado lo urang, Pak. Ha. Pak Ustaz maanta ka maanta, Ustaz maanta tu baru-baru, Ustaz. Beko maanta lo Ustaz liak. Takah tu katonyo, inyo kuati je lah, inyo takah tu ka mintuo. Ha? Kalau awak di Minang ko, kalau maanta ka rumah ayah induak tu, maanta tapi bulan Agiahnyo. Kadang sakali sataunnyo tu. Ha, ari baiak, bulan baiak. Ha, diagiah. Bapak Ibu yang ambo hormati, itu perintah Allah nan ambo sampaian tu mah. Itu yang disuruah dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wakhfid lahuma janaha dzulli minar rahmah," kata Allah. "Rendahkan sayapmu di hadapan kedua ibu bapakmu." Janah tu sayap, Pak. Pak caliak di kamus bahasa Arab, arti janah tu sayok. Rendahkan sayapmu. Mang Pak basayap? Ndak. Baduto Quran tu? Ndak. Al-Quran ko kadang-kadang inyo pakai bahaso majazi. Untuak urang tuo yo bana, bahaso iko bahaso tinggi dipakai. Rendahkan sayapmu dengan penuh kehinaan di hadapan ibu bapak. Tinggi bana pangkek profesor, doktor, tapi kalau lah tibo di muko urang tuo, hino. Ndak ado gunonyo. Ha. Randah sarandah-randah. Tabang ilia mudiak pakai sayok, pakai kapa tarbang lua nagari. Tapi kalau urang tuo lah maimbau, tingga sadolah nyo. Sarami-rami balai, anak rajo laluan juo. Sia anak rajo? Urang tuo. Kalau inyo maimbau, tingga karajo, tingga sikola, tingga sadolah nyo. Urang tuo labiah utamo dibandiang sadolah nyo. Bapak Ibu yang ambo hormati. Ha, itulah bakti awak ka urang tuo. Kalau inyo dalam keadaan lah tuo, rawat. Kok mandi dimandian, ubek diubekan. Ado, Pak. Ado kajadian, Pak. Ado kajadian. Ambo pernah mangalami tu, Pak. Kajadian di sabuah rumah, urang tuonyo, ayahnyo, alah ndak makan-makan 3 ari. Kato anaknyo, "Ngaji-ngaji je lah lai. Mangaji-ngaji je lah lai," kato. Almarhum ayah ambo kan, kalau lah takah tu urang kan kanai imbau, Pak. Kalau urang-urang lah sakrat, tu sagalo macam, kanai imbau ayah ambo tu, apa ambo tu. Caliak, lah bara ari? 3 ari. Tu, ndak ado makan-makan. Tu? Yo, baliak, Ustaz. Ko, baok urang tuo ko ka dokter kini. Baok ka dokter. Ibo ka Dokter Anas, Pak. Dokter Anas Kuang Tangah, Pak. Kato Dokter Anas, "Iko mambunuah ayah awak namonyo awak ko mah. Ko mambunuah namonyo ko," kato Dokter Anas. Mambunuah tu duo, kato Dokter Anas. Mambunuah aktif, mambunuah pasif. Mambunuah aktif ko ambiak pisau antak paruik, itu mambunuah aktif namonyo. Mambunuah pasif ko, inyo lah lamah, alah tuo, indak diagiah makan, indak diantaan maubek, itu mambunuah urang tuo namonyo itu. Astagfirullahaladzim. Akhirnyo bamasuakan infus. Masuakan infus, muko nan pucek jadi baraia merah baliak. Nan urang gaek tadi sehat baliak, batahan iduik lamo sasudah tu. Bapak Ibu yang ambo hormati. Nah, jadi Bapak Ibu yang ambo hormati, jadi itulah, semoga awak babakti kapado urang tuo awak. Di sinan latak pintu sarugo, bakti awak ka kaduo ibu bapak awak kalau inyo masih iduik. Insya Allah, bisuak, minggu bisuak, kalau inyo lah maningga dunia. Sekian Bapak Ibu, semoga ada manfaatnya. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.